Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah, Jesus. Glory to God. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝. Praise you, Father God. Give you the glory. Give you the honor. Give you the praise. Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Vi yale tua I nei tai a fau. Si o tātou te talo. Hallelujah. Yo vale tua lo mātou te mao le lo o fio le langi. Yes, Lord. Hallelujah. Ma mau walunga lo nofo alii. Yes, O mātou lo nofo I le me tua yo ao. Amen, Lord. E tuae mātou te leo loa le nei tai ao. A se o mātou wafe atu, se momoli atu so mātou anganga whaakitai. Se momoli atu le anganga o le whiawhia ma le oli le nei tai au fau. Mātou te whaakitai ai oelo mātou atua o le sirisiri ese lava oe. Whaakitai le nei aso fau o mātou au lia mai. Whaakitai fo yo no le nei awa noa. Ma whai o no mātou toi maua le ia mai lava i aso o mamai atu. Se yo mātou tini tau nuu mai le nei aso. O se aso fau fau nei aso yo mātou te ngata e meisala mātou au nang. Dala le mātou te fia whaakitai ai oelo mātou atua ono lou le lei. Awa o lou le lei le o mātou le lei ai. O lou mātou o fia o mātou o fia ai. Le ari ie le nei tai ao mātou whape atu. Whaakitai mea uma, whaakitai le ola, whaakitai le malos. Whaakitai fōi le ri e sao mātou momoe le pō na pō. A leo mātou toi ala whai mai le ola fōu. Ma le malosi fōu e whaafōina le nei tai ao. Ona oe lo mātou atua. Whaakitai ona oe. Whaakitai le atua ona au. Whaakitai ona nei aso o mātou maua. Mātou taro tamā, angana nei mai ei lau whanau le nei tai au, sauni le atua mātou te tala noa. Se o mātou whasoa le ri e lau upuna e au mai. Se o mātou tala noa po le asa o hamo I mātou au lau whanau whalongolongo. Mātou taro le ri e vai ma whaatau waa le tangata. E uno mātou vai mo mātou lei loa se mea. Ai o mātou nau se o mātou wau ngāne I se vahenga o lau ngā ruenga. Mātou talo anga rei mai alei lau whau unga. Whau mai ai mā ua martinai le nei tai au. I lau upu le ria la mātou sauni mātou te tala noa wha mole. Lau whau unga le whalongolonga o lau whanau. Na yo mātou mātua e maisa au na tofu. Mātou talo whamria I fontanga se o mātou maturu pelo sa moa o te ngai le nei aso. Talo lau file mū le ri e malau mana ngalue hatu. Ngalue ane, ngalue ifo le ri e.
ina ia uli masao ma file mu me umai lo mana. Ono o Yesua mātou ole ma walau atuai. Amen. Amen. Ya. Iele tua le tai fo. Thank you, Lord. Ka whailoa i ma. Whataro whatu le swafa maru maro Yesu Keriso le tātou wali i ma le tātou whaola. Mātou te whataro wharo i atu ele nei tai au whai au masui o tina. Le ainga ia mori mori atu se whataro wha. Ia se whawhailoa i fo le nei tai au. Natu o lewa atu le si vahenga o le tai au. Sa e whaafonga ma e whalongolongo. E ale au tau mori mori por tala le leia si o tātou wali o Yesu Keriso. Ia e vele taimi e mori e toile ngang whaftai. Lau tapo inga sa moa so o tunu pere. I le au whafonga i le tai au whatalo whatu swafa Yesu. I mātua e to atau mai fo iso tātou o tunu e le whaangaloina. Whatalo whawhawhelo iatu e fo i whapenao na taputapua i mai ono leipo kalame. O le Global TV Channel. I le aso nei, o le stofi nei, o le tulatasi. Ia o leo natu o leo walua suma 5 minuta e te altasi. Ia e whawhelo e tuain whatalo whai e o lo whapenao na maua mai le ipo kalame i tonu o lawa ma mauta na i tātou mātua. Ia me se fo i o na tofi a le atua. E o whawhai le malu o no le ngā ruenga. Ia e whatalo whatuai, whea lava se meo maua mai eni whasalau. Whatalo whatu iau. Au na tofi a le atua. Ia me se o tau whatua. Nei mātua marolo, manu malo. Ia angare lei ma whamanuia le atua. So se mera wa tātou te whai o whemoro tātou ngāru ei. So se whata whai taulanga lava e leo le ngāru e leo le lotu. E leo tāpua inga. Au le sila mai e le atua i o tātou loto. Ro tātou whai e pelo na whina ia nei tūla e whataro whatu foi i wō ma pāanga si o tātou tunu. Pāanga ma ua nipo kalami. Ia, whataro whatu. E tau atu o lewa. A matango mai runga kako pāanga ma kako mia atu le tua. E mole foi le ngang whaftai ni tai au. Ia lato uma e sa ngafa malnei por kalame il tai au. Mai la vai le vave au le sunga ia fiu. Wa lesi. Ai mainu. Tu lima rafi. E vi ia le tua. E mi o walu lunga pasi tai au. La ngona le mawhanwhana e ala i upo le tua whaftai fiu. E so se taimi lava ke usu o tai au e mua u whaataro atu. Ia e whaintanga kome na kuma kusi ap se kusi. Langa o lawa i lunga pasi. Me le whaftai mo le avanoa, whaftai mo whamunianga. Ia le wai manuia i ne tai au. Le foi wa uma ngā ruenga ma whi awa nei asu. Ia le ua mai koe ngā ruenga au ngā koe ala i upo le tua. Me le whaftai tele mo i lato uma fu ia sa ngā rua nei asu. La tai au, sunga le whaatonu. Mori atu le ngā whaftai, so o lawa seisi. Nei mātua o auna. O nei tinam, ta mai, o lawe nei whanau. Sa o tau whaile whaiva lea o le tala leia le atua le whorofora ina. Whamanuia tele le atua. Ia, lea whole nei awanoa e whawheloa i ma whaataro whalo i atua. I manatua lai e whiangaisi o tātou atunu umal whorotana. Amen. Elo teimi e matamata mal toa ma. Usi le mai moa. Ia e whautai nei tā o mori atoro whaanga. Isi o tātou tamate tai. Ia por sunga foi para mia filia se tātou atunu. Mori atoro whaanga nei tai au. Ia iei file mua le tua. Ia ile anga lei. Whaasoa atu le mana le anga pa ia upu matala e te saunoa i le aso. Ia meiso sui maru uma o le palemele. Mori atu elo whaanga nei tai au. Ia. O se whaataro whana. E whamanatu foi. Ailo sa. Whai o ngaua e lunga ro sa. Whai o ke o maola o wharongo foi le waki mai lau la au. E ngalo le awala. Mantua le awala. Ai le lo sa. Ke o whare tonu lunga le ala. Kana ia ngai luma o ke kilo e o kafa. O ke tribal show o ia alu e ta vale ala kilo e o kafa. Ai luma la ia wala o luma foi le ta vale. Ia le tua ai la lo sa ai le yo fala au le ngatel ai lo sa ia ta pena le lo sa ia sa le mume uma tau o le fatali metina por tama ai me se for fana. Ai le lo sa ai se me ngalo tono falfai ngalo wenga ia ngata foi le ia
ai lau whangwhala au, a whaifu nei e lau whangwhala au, ai lau whala au, ai lau whala au, whawhia fu lau mawhauwhau, a watu whanau noa, ke lo e mo tangata e whangoa ngoa, ke ai tangata le ke whangoa ngoa, whawhia lau mawhauwhau, whawhia lau roto i leri, ke lo mo tangata e sen maa ngai o kilo tangata, me whanga sa vali mo tangata e vai mea kai se polaro kai whia, ai vai mea tangata e whia vai mea ora kaki aka, ia mea ngai maa nei e kahua i fuia, so si kaimia kahua aka, kala fo mai fa mai ia, aka pasi e res kaimi, kahua whia, maka ko pese fuia, olea, o le roto fia fai ma vai la aua o ngā, o ka se maa ngai o lea tala tusi Mary ha, it's good like a medicine. Wala. Hallelujah. Yeah, ai de lei na ia wa ko fangongo. Hallelujah. O sa no no tina. O ka se fa no no ai na tele. Esere vai manga, ia vai manga mo mo tangata ata i mo tangata kilo mo ele kau ele fa longo mo tangata le upo le kua wa leva nga fa longo o mania le lo tangata kilo e o foi ia mo me ai se poare kuka e pele mangongi la kuka pe le fale le la kuka ai menga kai lo fia se fia ai kwa la pena uma mo ka fia o maka ke ngofo aku I o fe me sapari ai hallelujah ka ke fia kamo pa e sei hak mai vole lo ko vai ku aka fia ke lo fa no wona tua ia me na a fa ku yo na ke ngofo mai na ke la mai po fe se mele ke mo mai kam foi fa hallelujah hallelujah ma ye ke lo foi ngor pas hallelujah ke lo o me mo ka makio la kala le fa fo mai se pas le fa school run sorry ele fa ngo fia nga ngari e me se foi le fa fo ma te mam tu ya fiu so mo fe ngai o la ngari la vengo komikiao so fa ki nga ulu yeso a mo morki apolo ka ni wa foi la komiki ese un komiki e ma kwa fa ya lo ko komiki e ke lo la eri tu la fa ngai ko ya so tau tala ngat pawan me hai good morning ke lo ke aka pe kiki pe makua kam kiki o ke kama kam fa aka ke lo la o le si next day e sau kam kiki o me la ke aka sorry hi driver ke lo e fa pe ngale me e le fa pe ke va yo kwa la fa ngo mai si akwa la ko mo lo fa ngo o la me ku ya la lo ka fa ngo ya ale ma ya awale aka ma yang ya aka ya oi se pa ya sa aka ma pa fa ka ya la waka amen ya le tu ya ke ron la ka ko pa talo fa tu le sungo fa ton le wa ma futa mai ma lo sungo fa ton ya Napoleone Roach ya ma lo le ma futa mai la sungo Napoleone hallelujah se talo fa la sungo tu mua peniata ya malole mafuta mai lo sunga i malole la mua ya se me scapa a mucho pa ya fatalo fat foi le sunga fenga ya hallelujah maruse ya sei lo hallelujah se tani processo ai moria to lo fa o le foi lo fa ya sei reven pasta lo fa marose fu manuia ya polo ai ya malo fatalo fat foi le tinaya etam sem malo se foi patua masunga le ia wa moria to lo fa malo ma mai aftai ma mai hallelujah aftai de angale nai aftai moria foro fa ngale sungale ki a konko inga ya sola farpenga hallelujah ai talofa malore se comunia sau tavui le uma mai malore ma mai lita ya yo la sa wal solo ya que lo yo la yo se mia a la to mo la mi sia ko la ile yo man ya sa stai mi ko moria ko lo fa ma fa lo atu lo swafa ya moria tu de nga fa tai a mai ma mai ya ma ne ya fo le mo stai mi tato te fa long le por tua
Praise you, Lord. Ai le rila tusi pa ia. Le ngau ai lunga kako tusi fai tau. Kako kalkalangoa kako whasoa. Amen. Ui lava o le tusi lea ngau e mai kaua mai mamake ma le tusi. Ia ele i o le taimi e. Ai o le anganga le iai le whasoa. Ia i o tātou whasoa, si o tātou tala noa. E ei fwoi mea ngā, ngai kaimi. E ei fwoi lea ngā tusi lea ma longa fwoi. Ia whaitauina. Ia e iai mea ngā, si o tātou whasoa ni aso. Ia manatu la atu lava no tāua le po lava no whaau. Ia ma whaafeiloa, ia tuai mo whaatalo whaatusi o tōrua. Tina o le ainga, ia tala lei waiva. Ia, e malo ri le se whamuria. Ia, se langa, ia, ma ia ia lo fia, ata i rumo tangata. Le ia vai mo tangata le te aka kui. Ia, arwangi o langa ako, e ta ata pēr mo fia. Ma vai na nei o ai mo tangata. Ia, tatu lava no e tina e. Ia wara upo le tua, alo o whea kafa. Ia le ali, ia. Tali tonu lo toma na. Aleluia. Ia na ua whaafeiloa ia tu o tau e le tamaa o le sunga le whaafeangainga ia tito ia ua iwa mai whangali ia o te talitonu foilali nei tai au o le a o le toi whaatalofa atu ia te o te Amen. Ia le ri. ele a tātou woloa mo le upo le atua ia vai i tu awhai tu la atua le no whai e whaatalofa tamaa. Ia, nā le awhai tū la fo i lela u sa vali atu ai mo tātou a ina i le tū la le aso. Ia, anga le lei mai le atua ma whapena na ma futa mai o tātou loto le tae au. Praise the Lord. O le naunau ta inga o lo loto. Ina ia whapena na ta tala o mata whaaleanganga i le upua le atua. Whaalolongo talinga whaaleanganga i le upua le atua. Amen. Na ia whapena na whaamanuia le atua ia te oe. E ala i le tātou mata upua o le a whapena o na tātou tala noa i ai le nei tai au. O le nei tū lao le aso. O le atua le a tātou te au na iai. O le atua ia lofa. O le atua la veai. O le atua wha maoni. E wha malolo. E fesoa soani mai fo'i o tātou tinga. Hallelujah. Hallelujah, Lord. O le atua na te mawhaia. I le aso e tasi. O na suia o tātou tinga. Ona suia o tātou mawhatianga. I'm telling you the word of God. The word of God is so true. Amen. It is fantastic. Honest. Believe. Trust it. Hallelujah. God that be able to do for you and sacrifice for you. For this moment, to be struggling to fulfill long time. O le matautia le na o le atua. Malona sili ese. Ye o lo whapena o na mata mai. Hallelujah. Mai moa mai. Amen. Masapon mai. Le tātou pol kalame le nei tū lao le aso. Praise the Lord. Vi ia le atua. Elena o le atua I te tonu o le tusipa ia. It's not just a biblical God. A o le atua. A o le lua mafutanga ma le atua. I le itu o le tinu. Is God of a relationship. Le lua mafutanga ma le atua. E whawhewhea ona e whai mai. O le lua mafutanga ma le atua. A o le nā e te ola I le tinu.
o le nā e te tū mau pea I le tino. Amen. E whawhewhea ona e whaso o tai I le atua pe a whai o le nā e te ola I le tino. Ona au maia lea o whaamanu ianga o po whaamu ia Yesu I lona au so. Nai whaamu ia Yesu I le whai upu na e walu. I le mātai o na e 5 whai upu e walu. Amu ia e loto mama. A wala tau te iloa le atua. La tau te iloa le atua. E lema whai ona e iloa le atua. Pia e alu I le atua masou loto pala pala. Masou loto e ti ngā ai lesi o uso a tangata. Masou loto e whapena. Ona e whamawalunga ai lesi tangata. Whaasausili ai o langona. Ma o manatu. A o le loto mama. E te iloa le ai le atua. Whai mai le tatou upu le nei taia. Ona au mai a leo le Ioane na surfa whai upu e ono. Whai mai Yesu o au nei o le ala upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. E a le ui mai I a tea. Amen. Ileri. A whapea nei o Yesu lea, e le mawhai ona e sopo ia Yesu. Ona e alu sao ale o le atua lea. E le mawhai. Se ilonga wa e tala noa I a Yesu, e te sau mai I le tūlala o ala papa, e tau I le si tūlala o ala papa. Le tu atu a Yesu. Whai mai leo Yesu. Fesilingia o Yesu I tūlanga umolo wolanga. Fesilingia o Yesu. Ua e sau e te talia hau e avea maali mfaola I lo wolanga. Ua e sau e te talia tali tala. O lea lava. Ua o sau malo loto atoa. O lo wanganga atoa. O lo malosi atoa. Te talia ina ai o e ke riso e avea maali mfaola yatea. Nalu leo Yesu mo moli o iluntama. Ele mawhai ona e sauro I e alu lo I le tua. No. E te le mawhai ona e sopo I atu le tua. Se vanga nā ua e I a Yesu. I am the way, the truth and the life. O a unei o le ala. Upumoni ma le ola. Ele mawhai. You can't go to God. Pe a whai e te le ui a Yesu. Ne ma whai. O le mea te tau ona e whai. Sau I a Yesu. E talia Yesu e avea maa 5 whaola I lo wolanga. Ona alu leo Yesu mo moli o lontama. Ia ona tik leo oe I le api o le ola. Toi fesili Yesu. Lewa e talia hau e avea maa 5 whaola. E te ola pea I lo wolanga tuai. E te whaia pea le olanga tuai. I le taimi e te talia ina aike riso e avea maa 5 whaola. Tali tala, le ai. Le ai. O le au tama whai o na suia lo wolanga. O le au tama whai o na tu umea tuai o lo wolanga. Ai o sa vali I se olanga fau. Amen. I se olanga wa whanau fau. Praise the Lord. Ieri. Bi ia le tua. E le mawhai ona e iloa le atua. Pe a whai e te le ave e se ina. Lo wolanga tuai. Lo wolanga whasausini. Lo wolanga whamaulunga. Lo whai upu ma lo whai tala. Whawhetai le atua. E le mawhaia ona e sopo ia Yesu. E hau noa amare interview ina o e Yesu I. Ona au mai ai leo le mātai o nā lea. Leo o tatou iai tai au ni o tatou swai tau na. Amen. Na whai mai mātai o nā e le lua.
Fai pu mua mua e tau sutas. O le whanau mai o Yesu. Amen. O Yesu o ia o le alo le atua. Na ofo ina mai e le atua lo na halo le. Na ia la veai oe, la veai ia. Ina ia whapena na tau ese mai a tāng sala. Ma mea o lo tāma sani o na whai le aso ma le aso. Vi ia le atua. O le tāua, lo tātou i loa le lei. O le whanau mai o Yesu Keriso. O le whanau mai o Yesu Keriso i le neila lo lai. Ele oni tangata 𝚘𝚜𝚑𝚗𝚒, po oni tangata 𝚟𝚒𝚍. Na oe ave mea lofa ya Yesu ina ua whanau mai o ia. O tangata onu ese. O tangata e ola whapaupau. Amen. E le malama i le Yesu lea. E whai mai. O tangata ia. O ave mea lofai. Sa ili Yesu e avatu iai o lato wola. Avatu iai o lato tangata. E ofo ina atu mo Yesu. O tangata la ia. Whai mai o tangata ia. Oni tangata popoto. Oni tangata sue. E sa ili. O le au mākoi. O le au mākoi tangata ia o le oe. Ave lato mea lofa mo Yesu. Ilona whanau mai. E whai mai e lei responding ai e kangaka ia le o ai o tangata ese ia ave mea lofa mo Yesu. Amen. Ele mana na o ye tangata ia le amela o ai fua e ave me alofa mo Yesu o Yesu o le alo le atua au tangata sala pe ia le au tusi upuma le au farsaio o le mui ia pe alu ne Yesu e faise e fa malo lo se mai o le mui ia o ia to inga tangata ele o malama ia Yesu fai mai sa fa pena ona ona watu tangata ono ese nei ua lato fai mea lofa ia Yesu o tangata la nei o tangata su e nea o i le langi tangata popoto tangata matautia tangata ata mamai lato te le su e ina mea o i le lalo langi e lato te su e ina mea o i le langi. Amen. Alleluia. Tato te loa fa pefea. Le tato te loa i le fetu le ana. Na fa i loa mai le au mākoi. Le taimi na ua whanau mai Yesu. Fai mai sa fa pena na ami le tupu nei o he rota mākoi ia. A fai o le a o mākoi ia ave lato me alofa ia Yesu. Ma lato maua ia mea lai whanau a Yesu. Ia toi foi mai ia he rota. E fia ruatu foi ia rota. E fia fei loa i le pepe fou. E fia ifo foi he rota ia. Ai le ai. E le se mea whapena o i le loto le tupu lea. Wale na fai mai na atu vale le tupu lea. Wa ia le popo o lenga i le tupu lea. Ona o le whanau mai le tupu o tangata. Amen. O 𝚘𝚑𝚗𝚒. Le whanau. A o ia foi o le tupu. Wa ia ila le manato le tupu lea. E fia fasioti a Yesu. O sa ile le tupu lea e fia fasioti a Yesu. Le inga ma le whanau o le atua le neitaia. Po le neitu la le asu. Ai le fili. O lo iai ma le fili na. O lo tama fai le fili. E le peti lo whatotua. E wha le anga lo tangata. A wa foi na wa e loa le atua. Na wa e malama i lo atua na te au na iai.
Na ua tama whai ai le fili ina ia fasioti oe. Tama whai le fili e la matia lo wola. E va ai oe. Aua te popole se mea tas. Afo i la ua whai mai le mātai o nā e lufuru lima. Ia vea oe o se tau popoto. Tau pou ta pena le lei. Tau pou saunia le lei. Mole afio mai o le fato a whai a wā. A wata tau te lei loa le aso ma le tu aso. Sau wai le atali o le tangata. A saula le atali o le tangata. A laua lava ta pena oi. Laua lava ta pena lo tangata. E te whaatali atu ai morona toi a fio mai. Vi ia le atua. E se le matango fio o le afionga le a le atua. Pe o se mea sua malia ia ta ita lo ta nau. E whai tau le afionga pa ia le atua. Ia wai o tatou uma lava e. E le aise tasi e poto. E le aise tasi e valea. E tutusa matangata uma na whai e le atua. Amen. A o lo wola. Ma lo nau ta inga i le upo le atua. E wha atupula ia ina i pea. Le anga inga i o lo wola wha le anganga mo le atua mo lo na whena ngalo. E le ai se tasi ato atua i lumo le atua. Na o Yesu ke riso a. Vi ia le atua. Whai mai. O le ata lea e te tau ona wa ai ainu ese. Ina ia tu mau ia ke riso. Ma tau fi mau loa. Yesu ke riso i te tonu ia te i lato. Awana ole sau lava i le loto. Awana ona e sau ai whaatau nuu. Lo sau i le loto i lea susa ma lea susa. Don't just come to church. You have to come and you know your God. You know Jesus is with you. Awa ya oe Yesu. O Yesu ke riso. Na walua mafuta ma Yesu. Feiloa i ma Yesu. Tala noa ma Yesu. Ese le leo. O lo wiloa le lei ma lo malama le lei ya Yesu. It's a taula vona e malama i lau Yesu na. E te pese a yaso so malama. Amen. You have to know who is Jesus. Who is the King of Kings and the Lord of Lords. Who is your Savior? Jesus. A faita to te lei loa le pepe o le kerisimas. Ma le tāua o lona whanau mai. O le alal mela atupu ia tatou. O le amai le ia loa. Leo i tatou ia tatou mea o lo whai le lotu. Le amai le ia ai tatou. O mea ia tatou te whai e te tono le lotu. Amen. Te tau ona ave ato toa i ailo tatou whaamaoni. Te tau ona tatou whaia. Peto ala haiti a tatou. Ai a tatou whaia le fina ngalo le atua. Pei ona filifilia ai tatou e le atua. Ai mawalunga ai sona vi inga. Pi ia le atua. Ai le ianga le to ala haiti. To tele. Ai le o iai le nganga pa ia o le atua. Ele leile to ala haiti. Ala e te langona ai. Le nganga pa ia o le ali i te tonu le lotu. Hallelujah. Ia le ali. Ai mai se lo wola fa le nganga. I le malo le tato te sauni atu iai. Amen. Taua lo walu ya Yesu. E ave uma iai lo tangata e te whai mea lofa tuai mo ia. Ave ofo uma atu lo wola mo Yesu. Aua e te whatanga alu ya Yesu.
Aua te alu fa sama noa ia Yesu. Ia alu malo loto atoa, o lo wanganga atoa, lo malosi atoa, ave aila me alofa mo Yesu. Hallelujah. Family, come to Jesus. Give your whole life to Him. Lo wola atoa, o lo wanganga atoa, o lo malosi atoa. Ete tu watu ai mala fai me alofa tu ai mo ia. Hallelujah. Glory, Lord. Fai mai. Na o ia tangata pupoto nei. O ave lato me alofa. Fai mai wo o atu o tu le fitu. O nei loa lola ia tangata pupoto nei. O I tonu ale whanau wa Yesu. Fai mai na olu fale. Whapa ui o lato tu li vai. Maifu. Mai wata laia lato me alofa. Ma tu atu lo elumo ya Yesu. Fai mai sa whape nao na fia ai o lato loto. Fia loto. Fai mai. Amu ia e loto mama wala tau te loa le tua. O le winga tonu wale nao le upo auro. E loa le auro I lunga o le afi. E loa oe I lunga o le tala le leia le atua. Fa tala le lei na ai le lalolangi atoa. Fai mai. E ao ona whaama maina o tau. E ao ona whaapa ia ina o tau. Ia. E whaapa ia e oi. E whaama maa e oi. Mua kon nito. Rona mata upo tolu. Fai upo suru ono su fitu. Nai fai mai. Tau te leiloa ea. Ole malu o tau o le atu. Amen. O lo no fofo I le nganga o le atu ai te tonu ia te o tau. Surely you know that you are God's temple. You and I are God's temple. O oe mau, o le malu o le atua. Amen. E a ona tato whapa ia ina le malu lea. Aua tato te tu ua. Aini mea leanga. Aua tato te tu ua aini mea mangua sua I le malu o le atua. Aua o le malu lea. Ele a fio le atua. Ini malu e whaia e limo tangata. Ele a fio ai le atua. Ai ala ona mamalu le malu nae. E te alu atu iai le asama e uru fale iai. O oe maa. Le ata te oma abele mamalu o le atua te tonu o le malu e whaia e limo tangata. Ele ma whai ona iai se whao unga po se mamalu o le atua e tonu o le fale le whaia e limo tangata. Praise God. Na ole malu ai e empty. Ele ai se me o iai. A o oe ma. Ole malu na pala ai a awa lofa o le atua. Amen. E alai ma na ole atua e wha mamalo na malu. Ma na ole atua wha matango o fielo na malu. Awane tu ua ai ni mea leanga. Awane tu ua ai ni mea mango sua. Ni mea ona. Leanga ile fia ile atua. Amen. Ni alai wha mai. But the Spirit of God lives in you. Ioi. Olo o iai le nganga pa ia o le atua I tutonu ia te oi. O le nganga pa ia la nae taita ia oi I mea lelei. E le o ni mea leanga. Ai whai mai foi lau tu sine nei taia. If anyone destroy God's temple, God will destroy that person or destroy him.
Ona tango leo le atua. Whaaleanga le natangata. Esea. Leanga laua le. Whaitete le malu malu. Le malu malu le fia sawa Yesu. E mafuta ai. Le tingana tui Yesu i le au ma le po. Ma lili fafo timu ia. Alai te moe ai te le o te tala alo fai soa mo Yesu. Alo e mana o lava e loka lo fai soa awana i sawa i se si ton. Praise the Lord. Hallelujah. Ole nau ta inga o Yesu. E fia nofo ya te oe. E fia nefo tupu i te tonu ya te oe. Ya so uma lo wolanga. Ua ne i toi ma ua o tātou tangata i le lalo langi. Le lalo langi fe lafi. Le lalo langi fa to sina. Le lalo langi e tau mawhai e toso tuai oe. I le matanga o fie male. Male ila mai o mea sua malia ma mea aia le lalo langi Oka. Amen. Ai whaano fo tupo ne Yesu te tonu ya te ui. Ese le fia i moni ai sau no hanga tama. E fia lo loto. Hallelujah. Ai whaano ne. E mamango ai o wi. That's the one. E mamango wiwi. Ai foi la. Pete whaano noa. Ai a o te tonu. Lai pupuna ai le oli. Whaale nganga o le atua. Ele loa la ele tangata. Nai titiro mai. Mane o no mane. I still praise the Lord. I still praise my God. Hallelujah. When me launga le sto inana launga matolotu. Mane or no money you still put or no put you still o mea umanai lua. You still praise the Lord. E te whawhetai atua oi e le atua pe le aisau tupe pe aisau tupe whawhetai oi le atua i le ola ma le malosi. O lo foa i mai ate oi Ue te pupole fua pe le aisau tupe. Who cares? Ta talo malosi le atua. Ta talo oi le atua. Leanga o le atua foa ina mai le malosi ate oi na te alu ai e whainga luenga. Maua mai ai lau tupe. Pea nai le lei ai lo wi loa le lei o Yesu. Whai mai, come to Jesus, come to me. Come to me. O ai mi. O Jesus. Sau ya Yesu. Sau ya Yesu. Whai o lo wola fia. O lo wola whapenau na tuina atu mo ia. E te le popole ai se metas. Amen. Te le popole ai pe ye sau tupe pe le ai sau tupe pe le ye sau me ai pe le ai sau me ai who cares le fanga o le atua i le mana mai langi le na fanga ia le atua fana o Israel wa mui Israel ya mo se pola mena ave fola to yo ala tele me ai la to nu wa fa pena mata to Tato te ola mui ai te lo te mi pare ni me ai tato fa. Ala tangata ia ola fia ma ola. Ba futsa ile atua. Ele popole se me ai tas. Ia lai fai mai ai Yesu mo tato ni tai a fai mai. Fai mai la i ole condition ai su lima fai upe lima. Oi. O le auro e whai ai le pūlo o le tupu, e whai ai lo na ofu, e whai ai lo na nufoa, e whai ai fo lo na whale, whai ai o na se e vai o mea uma, e whausia uma lava i le mea le o le au. O na whai mai la i o Yesu, sau ia tea, o le lalo langi le atato te ola ai, se o le lalo langi o mea tinga, o le lalo langi o mea whaingata, o le lalo langi o avenga mamafa. E whai mai Yesu, sau ia tea. Sau ia tea. Sau ia tea.
oka vai o lo fia e tele nau ai ni mea laulangi nei si o mea ia fai mai fai launga e pala ai ai fia nei oi mai oli a Yesu oka o mai ale stau sanga lai e tu mau pe ata lai le mea lai ai vi ia le ali fai mai la ia la tu si ile mo ko ni tono no mata o posu lima fai po lima fai mai le o tie o fe o yai lo tu me tingana ai le tunga ma we o fe o yai no mano me tingana le la o mai atato wo yai le manatu e sili ai le tato what e fai mai e fe o lolo le tinga mea tinga o le olanga i le oti nai tau talal kon ni tona su lima mai le oti o fea o iai lo tui e le tui o le oti o le tui o le oti Hallelujah. Amen vi ia le atua fai mai ua tangi mai le oti ua tinga tangi mai le oti ua tinga e fai mai o le fata o tola le ai ia la salo ma le mau ua fai mai fai atu ia le mau ua wa le mafai le mau ua na tatali le afi fai mai vala au atu loa ia le mau ua ia apera amo fa mole tuli atu ia la salo tuli atu la salo in mato inga lai feola awa ne yui mai le ala lau te sau ai sau le wa sau le ave ai awa ne yui le awala le e ui ai ia le mau oa la wa ia le mau oa la wa tangi mai ia le mau oa ale o toe alanga ane le mau oa ia la salo lai nofo le la salo le fata o apera amo ai sea le tangata e ola matau le tangata e ola ava e iloa fa alo e mamalo na malu wa fa mamaina lona tangata ia le atua e mai ua tangi mai le mau hoa ia la salo se ituli ia apera amo se ituli atu ala salo e ta watu le matou inga aua ne iui mai le ala leo te uri mai ai ioi le ala na ia i le tangata mau oa ai uia na tupe le fafanga ye mativa le fafanga ye fia ai elena o le tupe so se mea lava ia e fafanga ai tangata la fia ai fia mau se fesoso ani e fa me le ai ma se me fa penana ile mau oa e ai ma se me fa pena na manatu ai mau oa ia o tele oa yo na lima wale ai se alofa wale ai se anga le lei wale tufa tuaya na o i tangata matiba alai fai mai ia Yesu o fea la leana ai la salo i le taimilia mai mai lalo lau ai mai toe ainga ale mau vai le mau e se le amio le anga se tulu wale le manu le atua le tula fai mai tingana na tilo atu le mau oa la au mai lalo le foloa mea ai ale alasan alai tau sami la vala na fionga wale tupu ai lona loto se alofa wale ai ma se alofa tupu le loto le mau oa e alofa tu ai sineita mai titi mativa ma le tango lima
ala o ana mea uma ye to ulu lalo le ole lau le ai mai la salo o fea lalo ni taunu unga o fea o ye le taunu unga o le mea lea o le taunu unga na o le mu le afia satani Amen. le ainga ma le whanau le atua whafofonga mata mai support mai le nei polkalame o mai a Yesu o mai a Yesu so te le mua i le afia satani e tutusa le aso tasi ma tausanga e afe o le taimi lava i te talia ina aike riso e le maalima whaola i lo wolanga awa uti se taimi i ate ui lawa e sao le ola e whavau lawa e le fata o apera amo pe o la salo ai le anga le tau manu o atu tau mawhai atu whala e iau atu ai whaia pe alo loto ia whai pe alo loto whai pe le mea lo e finangalo iai ai mua o le afia satani e musa sa le afia satani ati oi pea ele langona ina le upu lea pea ele whaale anganga lau whaalongo whaale anganga lau wa ai whaale anganga mea uma ia se oi ona e malama ile le ke riso lea e tala no atu ai whanau le atua le tau mawhai atu ai foi mātou wa mātou te leo atu atua foi mātou te leo se lau pasene le afionga le atua lea foi mātou te tau mawhai atu mātou ia a olo mātou nau ta inga ina ia ta tala mai o mata whaale anganga po o fofonga whaale anganga ta tala lau whaalongo ina ia e manino ma ia e malama ma ia e iloa le leile fato o Yesu le mea o lo manao a Yesu ia te oe e te tau ona e whaia a o whapena ona tatou iai mai tau nei walata le afio mai o le mai tau o le ngata anga o aso a muli tatou te leiloa tatou te leiloa le 5 minute o tatou uolanga ai whawhetai le tua le alava tatou te au na atu ia te ia e ala ilana upu le o se upu a seisi o le upu a le atua le o se upu a maa ua o le upu a le atua e whapena na whawhanga ai o tatou anganga e whapena na whaatumu ina ai tatou ina ia tatou wiloa le leile finangalo le atua tatou whaamasani le atua malona na atura once te maasani ai le atua malona na atura ma le mea lai manao ai le atua ia te oe te whaia e manuia oe e te manuia e se le manai o se tangata e ola ana i le atua pe a mata atua le taimi nei ona suia lo tangata suia lau tautala suia o mea e whai a mata atu nei ona e whapea i fole atua wa au lava le nei o tangata ansala wa au lava le nei o tangata ele lea ma le palapala wha mole le atua o te fia iai lo malo o te fia iai i le tau sama anga o le tamai mamoi o te fia iai tātou te fia iai tātou te fia awai tau mawhai mai la ia e talia Yesu ma whaanofo tupu Yesu ia te oe te leto e whai aini mea leanga te leto e alua e ula ni maluriwana aini aisa inu ni pia lea inu le waina lea e te inu ai e te maona ai le reto lea o le ola o le upu le atua
O le upu e au ngā mo I tātou. E a o, e a o ai, e whaatonu, e whaapoto I nā ai o tātou tangata. Pi ia le atua. Aua tātou te masalo salo. O le atua e alofa. Pe ona o whai atu mua mua. E alofa le atua. Amen. E fuafo I le atua I lana whanau. O le atua e sele mata o tio ana mea I whai o tātou o langa. Aleluia. O ia o le tupu o tupu, ma le ali o ali. Whai mai, o he rota, na sa ili he rota. Whai mai ele I toe o, ia maa koi ile whai mai ai o he rota a lato maua le mea lai whanau a Yesu, ia lato toe foi atu ia te ia. Whai mai ele I o iai, na whai loa I taula lea ia, I le miti. Na whaahali I le miti. Lea nā lai o na leto e foi, ia maa koi ai o ia he rota. Hallelujah. Ai ese lole awala na ui ai maa koi ia. Tangata ua uma ona, ta pena leo lato mawhauwhau. Saunia leo lato tangata. Whawasenga lei ai lato mea I whai. E loa ai le mea oso me ele fili. E loa ai le mea o le la a tamo whai le fili e la matia ai lo na ola. E te alo ese mai ai. Langa ese le poto fo I o le fili ia. O le poto I o le fili e tamo whai a le fili ia la matia alo wola. Ia wha uma oi. Langa wa ova alo fia poto. Wa ova alo lo fiata mai tele. Ui, fa feona e saunua fa pena. Ei, o tātou wa popoto. Alo tātou popoto leo wa tātou la unga I nātou ai le upo le atua. Alo tātou popoto leo wa faata mai ina I tātou e le atua. E tufa lana upu. Wa faata mai ina I tātou e le atua. E tala noa I lona lelei. E tala noa I lona mātango fie. E whaala e au ia te ia. Ai o le tātou poto na. A whai mai se si a teo. E se lo fia poto. A le wo poto. Wo poto ia Yesu. Te le o poto lau langi. Lo te poto ia Yesu. Amen. Ana o poto lau langi. A le manino altus pa ia. O le vale le iluma o le atua. E wan se te poto ia Yesu. Oka. Whai mai e le ai asesi na te mawhaia. O na ngau ia lo poto na. Whai mai e le mawhaia se tasi. Pe le a lo tamau a inga I whea tele au tupe. Mana nai a lo fale. Whai au ta vale fou. Ata mamai lau whanau la e le yungi vese ke uma lau whanau. Le mawai so fia. E te le mawai se fia. Aya e saune ia Yesu. Ta lia Yesu e vea maa lima whaola I lo wolanga. Oka. Whai mai e te milionea. Te milionea ia Yesu. Te le milionea ia umea na. O au mea na e saulenga oi tae anga oi. Saulenga oi, ave ese o mau tupe na sau susunu lo fale ai whaamua to ai mau tupe. Ai ai tolo ai nei o le langi. Nai whai mai ele mātai o nai. Mātai o mata upo e ono, alon whai posuru iwa lua sifuru. Aua tātou tena naui mea o le tino. Tātou ta naui le upo le atua, wha mole. Tātou ngā wai I le atua. Whai mai. Wai mai au tau talinga ia te a. Waia, wa o le atua. Wai mai au tau talinga. Wha longo mai la upu lea. O te tala noa atu ai ia te o tau. O te wai atu ai. Ia te o tau lau whanau. Lau whanau wha pele lau whanau e loa au lau whanau e alo lofa ia te au. Whai mai e whape nā o nā ngale lei mai le atua ia te oi.
e ala I lau whaafofonga, e ala I lau mata mai, e ala I lau support, ma lau whaala e au mai, e ala I na maapor kalame nei tū lau le aso vi ia le atua. Vai, o le maapor kalame, o le tasi a le la atari tonu o le ae whai maapor kalame. Ona o le whai mai au le whaatonu e pule a maa ua le taime umai ma por kalame a e vi ia le atua e sene maa nai o le memole o le o I le ali a e sa o loto ai mea uma e tu sa o loto I tātou le atua I mea tātou te whaia pe a tātou wha maa oni nei le ali pe a tātou wo I le ali mo tātou loto a toa o tātou wanganga a toa o mawhau a toa tātou te alanga I na aila na upu. Tātou te taumanu wō I na aila na upu. O whea lava se o ngā mea o manu wō aile whānaua le atua e ala I le upu lea. O ka vi ia le atua. Vi ia le atua tau ana avel whaftai le atua. Whawhetai ale alofa le atua ona o le whaongaina fo I o nai lata ngatai. E manu wō ai le upu I lunga o ala te le vave. Po whea lava o tu tono lo fale, a e nofa o lo fale ma e sa ili le upu ale atua. Pe ona whai mai le tamai atea. E whapeo e wa maua qualification ma ana e sa ngalua ia lea. Awa mana o whai I seo tōrua. Umana o whai le sunga le whawhenga ina. Ele o mea na. Ele o mea na ina ne mita ilo tangata. O te mita ele upo le atua. Alo loto nei la sa ilinga ele upo lea. Ele ma whai o na tuesi se ai o wala. Le ma whai. Fiu ale tangata e tau mwhai e whasi se o wala. Fiu ai si e kale sia e tau mo fai alanga mai le upu fai mai o la towe fa maori o la towe a. Go straight to the word of God. Alu sa o a oi le upu le tua. Alu sa o a oi le upu lea. O le upu lea na te wha matala ina mai a te oe. Nea malava o lo tala noa mai ai le atua I o tatou wolanga. O le upu lea le atua. E le whaase se ina ia oe se tangata poni tatonunga. Mai sisi mea te alua oe le upole atua a whai awa e malama oe le upole atua. No foaina. Tu mauaina. Aua te fe mei ia I solo. Aua te umale e kalesia e oso le e kalesia alu le e kalesia. Le ai. So se ma ata amale vale solo. Ele pipi I ai se limu. Ele pipi I ai le upule ale atua. E la mole ale na ma ale anga lai ta avale atu I, ta avale atu I, aluange I. Mena e whawhetai e lava le loto I le atua. Matua wha malia ina lava loto le upale atua le neitai au. Le itu la le asu. Whawhetai le alii ona o le whaonga ina fo I o ma o tangatai. E moli na atulo na fina ngalo. Pe longo pui ale I ina lana upu le neitu lao le aso. I o tato tangata. Whaalongo mai. Mata mai lunga o penga ta whailangi. Po lunga o nei ala ata. Ia lava le atua ia te o tou. Whaamanuia te le atua ia te o tou le neitu lao le aso. Ia whapena ona iai fofonga o le atua lunga ia te o tou. Ai maise lana whaamalo longa ia te o tou. O e olo whapena ona maua o la tau tino I pai. Ia iai le whaamalo longa pa ia le atua ia te o tou. Ma ia whapena ona tafi e se ina. Ia nganga le anga o le mai, ele mai ele atuani mai o tatou tino. Ai ala o na tatou mamai o na tatou sona a ai. I mea ai ele whetau ele pāleni mai tatou. Ia le atuani, fia. Ia. Amen.
ona o lea ua o le fia fai se manatu o le tama i le matus. Le ana uma mai le tama ia te au le tūranga. Mana ia le. Ia ma ua. Ma ia ka soa. Ia le ali. Malurua te foi Samoa i lau whaafonga anga ia. O le taimi e alu kako taimi. O le mkwa ofa keimi o lomo kua le. O le lua tau o mai. Ia le la koe afa e le dosa vali kitok. Ia le la ke ia kurunga i le telefon. Ia le usau teksa le whatau. Ia whaftai tina malore ta pena. Alo foi le whatau toa le upo le tua. E lore upu ngā le tua ni tūlau le aso. O le kāua le upo le kua le sa tala noa li tina. O le kala le whanau mai o Iesu. Al mamaya i or fai upu le sutasi le iai. Me wala tau le whare atu le whale wala tau i loa ai le tamai titi ma maria lo tina. Na la tau whapa ai le mai whatu i a te ia. O le tau whaikinga e whamtalatala le upo le tua ma le fionga le tua ma whaasoa le upo. A le tāua i o le whaswhaitau le sukasi le. Pe o ha kau whaikinga e whamatala. Wa le la usikamai kemi. Le ngā kui o le testimony awa. O le kāua la. E leo le kāua o le whangau mai o Iesu. Walanga o leang kako ke whaminga kuinga le aso ngā whangau wa Iesu. Ai whamai le mori mawanis tangata e leo le aso le. E leo le aso rufu lima ngā whangau wa Iesu. E leo le kāua la o le aso ngā whangau wa Iesu. Ia kia uia. Au le mangai o le whai upura sumatasi me wala tau ulu whare atu le whale. Wala tau ilo aile ta mai titi ma maria lan tina. Wa i whatu ia te ia. O le kāua la. E lo le whangau mai o Iesu. A ia whangau Iesu rau loko. E kāua le whangau o Iesu i rau loto. Po a me kele polar kelo me whai. Ai ale whangau Iesu rau loko. Me ngā le ringa kele me kupuma. Kele ki ngā, me o kau whaki ngā whamakalakala ki ngā. Pe o whakusa le kala fōle le o tia o whau iei lo tui. Le ki ngā le oki. Me langa le ale ngā ilang o fia i meo leo langani. Langa li whangau Iesu. E mga o mia lo koe whangau. A whai o lewa umanga e whangau. E mga o mia lo koe whangau. Langa le whenga on sa ia whawhi kauri. Ma ia le kauoso mai ma testimony ki ngā le kauoso mai ngefe mai o le la kau mo whai e sui ma o iengi me kau sui. Inga ia wha malusi e langa au wanga le kua. Ma wha ako ko. Ala mele mga mia i lau kilo ea uia mo kango e maka mo whai kau le kusi. Inga o kau le whai upura sumarkasi. Ka ua le koe whangau o tangata. E or kala fo ile ia ni ko kem. E awanga koe whangau. Whangau le vai mareanganga. Langa le meo ngā le ringa kupu lo foi ia i pe o ka ua kinga. E kupu lo wharu waisoro. Ma kupu lo waru o sau i. Ai laku i e kumu. E wai ngufu ai. Ai laku e leingisi. Wai e rese ai. Se lo le kumu e le kola iki. A le mongi o le mea la iai. O le ngā sa ili mai le kua te ngata wha maongi. E lo ka sa ili mai le kua se ko kele o se ko ala kiki. A o le sa ili mai le kua i le wha maongi ma le amio kongu. Kako whalongo i iso kako a kumu o Samoa. La le mea la vevesi e. La vevesi e kausu engo le amio kongu. E se le maanga i lo whalongo longo. Momo tangata kau kala i le upu e kau kala i. Praise the Lord. E kau kala mai tangata la sau le upo le atua. Hallelujah. Praise God. O koe whaaviragu e. Hallelujah. Momo tangata kau kala sau ngoa mai. I sau ngoa la ke i loa la iai le atua. Amen, Lord. Po le ako inga sau e ngā ka su whai mai oi.
me nga ka wele tala lo ku fa yaku a o inga ko fa nga Yesu ya oi kere ko fa be lafi a o inga fa nga Yesu lo loko kere ko kai ka ngo fi a o inga fa nga Yesu lo loko ke va yon ma nga yo au me fa e lo kwa nga ka le yo a e lo le ko mai lo ma kwa nga se pralo o le nga fe ai ale le yo me fa saya nga fa nga me a como fai por que nga fa makala kala se ma nga yo po le ku ke lo esse a mo lingo o te agole tu esse me alofa ele me fai mo fa makala kinga ele me fai kinga fa makala ya esse uma esse la vengo te agole tu al ka o ya ki o mele pe o fa ya ele ka o fa nga mai Yesu ka ni fa nga o le ka su e tangata po le ala so a fa ala ka ni fa nga o ala so fa nga o ele ka o nga ya al me ka o ya ka o ya fa nga Yesu ko ro loko me nga le nga la ngonga la ku fi pe yo o mai ki nga ke fi ise la ngo e masangi me ki we masangi fa ngongo we masangi fefia we masangi le yo me we masangi le yo me pe kala po wa uma o inga ia o masangi me uma ma ya ko fi maria lo ko tai me o mai fa fikau e o mai na me o le van fa nga Yesu lo loko e ka wala sa moro wa tinu pele a fa longo mai fa fonga mai a fa fo nga ki ka oko mai ilo moenga o tanga mai bo leva nga malepele lu mafkanga mare ku nga mielo ko fa nga amen ma mielo lo loko e ko fa nga mai Yesu lo loko ele ka wa fa nga mai Yesu lo fa nga mai e ka wa fa nga mai Yesu lo loko ke lo a win ko fa nga Yesu lo loko ke va ya ko pula o ka nyuma e pula ai tangata e po se me ki sa pali ai po fe me ke fe malanga ai e lo le ya o tangata e lo e kan ka lo sa pali e lo e kan ka lo ko kala e lo a ka kala ya Yesu ya ai se langa fo yo tangata wo ko fa nga fo winga lo langa wo fa nga Yesu ko kongu ya ki oi nanga ke le pole ai amen ke lo ya usu ka fa kai le ku wo fa fe kai le ku ke lo ske ke sa fe mer ki nga po fe o yai amen o ke lo fa ki nga e mo ka ki fa nga le ku ya fa kai le ku la fa malo lo mo ko au mai le tu malos Dama wa ol kan kama. Amen. Kelo ke ala kai o fa yak le tu ya. Ko mo mi fo lo fa maro lo mo wa fa ke kele la lo fa maro lo ngafi. A ko mo mi lo fa maro lo ngi. Nga mi o se ka o fa kasi ke u le pasi. A ka wa ka mo ave. Kelo po fer me o quero que lo me algo pasi. Ke lo ke fa mo ile tu fa singo mo ile ran pa ye ke o meu quero ave passes amen la que se ke lo isi me o mali chara ke ave ke lo po fe ave ye ke le mama la mai manga awala a ke lo kala nga fa ke fa mo ile tu ke fa mo ya nga pa ia o nga pa ia ke fa singo mo ye ke ninga ka wo ile ko fa nga wo Yesu lo loko ke lo fa nga Yesu lo loko nga me fia me vai e que ela caiu que fia e que ngofo lá lo que fia e que savali que fia e que ela não passa que não passa me furi alguém não passa que vai falar uma banca que eu falo po ya alguém sa moya eu falo o que pese nga ngalo que lá com o passa e ela passa lo que lá la lo masangi lá agora lo pa vale porque ela não passa o que a ile ko que faz vi inga ile ko e ka wa ko fa nga wo Yesu fa nga fa pe fa nga ko ngolo loko ko a me le nga le ko ngolo loko de se me le nga ko Yesu fa nga ko ngoi amen me nga ke va ye mo ka fa nga wo Yesu ke lo ele nga ka ile ola fia e ola saoloto
ke vai ba la ngai ia por ala ika ke lo mo ka ki nga wala nga sao yo kala le pe sa working mo ka mo won melo lo ki nga e vai ko po le fi ka kala fa mo pe mo ika fa solo ako iska mi o ko ki nga ese meu fale com amen mo la tala le fa la o kere mga o keika fo sisi a wika fo o keika a wika mas ka me kania sa o la kala specie nga me rika menger kinga rika ka mangari ngare ka siale kula a rika kinga e fa valui kula amen e salam ka kia ke loi o rika la ngari fa nga o Yesu a o la fa kwang e mga umiel ko fa nga o Yesu a fa ya renga fa merka malongi ko kemo va fero ko fa nga men mga volo ki nga ko inga e lo menga de mga o Yesu e lo ko fa nga men mga volo o ki nga ya na fa nga mo ko inga e lo menga nga ka ngo ai fa na mai ile vai malanga ke lo e ka war ko fa nga o Yesu ko ngoro ko ke vai a o ngi ko fa nga o Yesu lo ko vai ke ola fia e ke ola alofa e ke ola foha se pe mo se me pe ka war ki nga pe mo se me pe le mo se me fia pe sa ka ka me sa me pe le sa me sa me fia yai ma aka yai ke lo me fa nga ka wa se ma yo si me lo fanga I feed your enemy fanga o fili te po yai ka mai aka yai se pere se me ve yai aka ye kero se ko fia aka mai aka ka ika ya pe aka ye amen o yo ke ka kala ye lo fa mau iska mi o sawa va ka le pula ki nga fa le fia e lo ngalo sawa sa pese ke nga pe fa sa siva ke vai ke ya le wo po fe me ke siva ke ya wa aka ki nga fia la ngo ka ko fa penga e ke fa pe ma wo ma ke le fe kai ma le misa ma wo le ai ka ko ku sa ma ka ko le tena kas le upo le ku e nga mo o e nga mo ma wo amen alo upo le ku le ka ku ke o ye ke lo ta mo po le alo vai awa lo manga onga le po le alo vai lo ke lo sila fia le tu o ke ka vai ke lenya wa onga a ke lo tangi le ku ke nga le ku ia mo fai kinga pas kai wa I u mai ngo mo fa e o nginga be ke sawa mo lo poko le ka fa makala nge kinga be ke sawa mo lo poko mo lo ka mainga e fa ko uma kwai Noi. E fa ko uma kwa kan ka fa valeri fa. Amen. O wala vangi e so poluma. Po le alo ka mai asa mo mai or kan ka fa ya onga ya oi. E si ya fa ya onga. Na o e mai or fa onga. E o ka o I fa. Fa ko me uma. Me la ngai ma ngai ta wo le ona fia. E me kai fia ro loko ia koe fa ngau Yesu ro loto sa mo yo lo puare to le wa fa le le lua e vai la ma lo ke le ngi kai mi ma fa tai fu fa to no koe fa popo ko extend ma ni kai mi e no fa koe awang e mangaku ai ko silia ai wo ka ko tusa mo ka ko kasia ka ko mo le tu amen la se me wa mai le ko ya hau la se me wa ko le to ye ki oi yo ka ko marili o ka ko ngalunga le fa so ka ko ngalunga ka ko ke pan together o le ka ko ke fa le malo le ko ka ko le o mai e ka su e mo in ka ko ka loku e lo le menga le ngalinga sa wa via amen ke lo sa ka su e ni ka loku mo I pero fa lo mo ke lo iska ka ma yo le nga ka su e mi ka loku ma no I say wala winga my family is my calling. Amen. Ola unga wala winga mai le kua au ke ku mawai mau kango pe fai le mai le kua kia fai. Amen. Amen. I say Paulo me wala wele kua kia ke fungofo I mau ka sawe ka le upu.
ele anga le mo walunga le vi ingole ku ke lo no ka ua ngaro ko fanga o lo ko fanga ke mal malama yo me fai Amen. e ka ua lo mal malama e ka ua lo lo o oi e ka ua lo o ke ka fai fu ke lo le skaka o ke ka fai fu fa ku sa o le skaka ala me nga ba ko le ko ke ka mo fai me nga ba ko le ko ke amen langa li saule ku alu o ngaka la e fa ko le nga sawa le ku sa ya o le me nga ba ko le ko ya o le me ka mo fai amen ya samo ala fo se o sala la singa ngana u fa le kong matua tu na ala upo le ku mo oe mo ha inga ia fa aola ngai ele ka o lo wilo le lo ko ku spa ia ai le se nga fa aola inga e ka o lo vai le upo le ku e fa aola inga se nga ya oi a foi la e fa long mai mata mai a fa yo e mai ka kalo ta armi e je fa malo longa le tu angale le ya ku le ku la fa fonga ka ko se lo le scofio le va yeso la falta total mato fa taia o ele tua o mai ala u fa taia fa unga tina sa ala lo fina ngalo fa so ai lo u le a fo ile se fa so le ya so na e au mai ma moli atu le ngang fa tai mato fa pe atu ne tu la le so fa matala loto o ngang pa i loto mo fina ngalo la fa na ila to uma e o mata mai mai le atu o la upu mo mato uma mato talo ye yo fa yang oi fo se ta oto lo no moenga ai se o fi mana o mia o la upu le nane atu nga lue la yo o le mana o le ngang pa i se nga lue atu nga lue ifo la lue ane le i loto mo fina ngalo la fa na ya ila fa malo longa le i se ma ai fo se o mana o mia fa manga longa le taia wa na o la vale atu mato talo fa o la ina se nganga ni ya se ali la upu fa mania la fa na fa mania fo ya ma ole ye no o Yesu wa mato wole ma van awa tuai amen amen yeah that we go through right next week shalom to fasten for Samoa ya lele Talofa foi la ropeta pele masina ia leni talofa sana talenga alon mafuta mai ia leni over la sungole venga nai hallelujah ia leni Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Ia leni God bless you all. Bless you all. 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘